Diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'r maes, delweddau gweledol mewn llawysgrifau canoloesol yn un eang iawn a mae yna lawer o agweddau posib y gellu di trafod. Ond felly heddiw dwi'n cyfyngu'n hunan i geisio dangos i chi chydig o enghreifftiau o'r mathau o ddelweddau dewch chi o hyd iddyn nhw mewn llawysgrifau canoloesol gan ystyried eu pwrpas i lle ar y tudalen ac yn enwedig y berthynas rhwng llun a thestun. A does dim modd trafod yr agweddau hyn heb ystyried y bobl oedd yn gysylltiedig â'r llawysgrif. A bobl hynny oedd y copïydd neu ysgrifydd, a'r crefftwyr megis arlunwyr ac addurnwyr, wedyn y perchenog neu'r noddwr, o ddim o angenrheidwydd yn ddarllenydd, wedyn darllenydd sydd ddim o angenrheidwydd yn berchenog. Mae'r rhai o'r lluniau byddwch chi'n ei weld heddiw i'w cael ar wefan y llyfrgell yn adran y drych digidol, ond ddim o gwbl o bell ffordd. Mewn cerdd a gyfansoddwyd yn ail hanner y 15fed ganrif, disgrifia'r bardd Hywel Dafi, ferch anidluniau mewn siambr, yn adrodd salmau o flaen delwedd o'r forwyn fair. A'i llafar oll mewn llyfr air, adrodd gair bron mair o'i min, salmau ar dalau deilyn. Yn ei olygiad o'r gerdd, mae David Johnson awgrymu mai delw o'r forwyn fair sydd o flaen y ferch. Ond mae delw yn awgrymu rhywbeth tri-dimensiwn fel cerflun. Ond cyfeirio mae'r gerdd at lyfr air, a'i llafar oll mewn llyfr air, ac mae hynny fi yn awgrymu mai llawysgrif oedd o'i blaen, yn benodol llawysgrif oedd wedi ei goreiro. Hynny yw wedi haddurno gydag air mwyn adlewyrchu gola. Fwy tebyg felly mae llyfr oriau oedd o flaen y ferch a gymrodd ffansi'r bardd. Roedd llyfr oriau yn cynnwys gweddiau priodol ar gyfer oriau glwysig, plygain, nawn, gosber ac ati. Watch wedi mynd. Ac wedyn oedd y llyfr oriau yn y math o lawysgrif fydda yn aml iawn yn eiddo i ferch, ac bydde hi'n gallu defnyddio'r llawysgrif hyn ar gyfer addoliad preifat. Sylwn mai adrodd y salma yma'r ferch, falle nad oedd hi ddim yn medru darllen. Falle bydde hi'n defnyddio llun coeth yn ei llyfr fel canolbwynt i'w defosiwn, tra bod y bardd wrth gwrs, sydd yn sbecian trwy twll y clo, yn defnyddio yr olygfa o'r ferch yn edrych ar y ddelwedd, fel dechreubwynt i ffantasi rhywiol ddigon confensiynol ac ystrydebol. Mae'r ferch yn y gerdd yn amlwg o deulu cefnog, oherwydd mae gwisg crand iawn ganddi hi. Gasgwyn het, gwisg eirlaw ac ysgarled, sef het o wasgwyn neu gasgynnu a gwisg lliw air a choch. Mae'n perthyn felly i'r union fath o deulu fyddai'n medru fforddio prynu llawysgrif. Ac yn sicr, os o'r merch a llyfr yn ei meddiant o gwbl yn y cyfnod hwn, llyfr oriau fydda hwnnw gan amla. Gallai'r perchenog ddefnyddio'r llyfr i ddilyn amserlen addoliad dyddiol ar adegau pan na chai na fedrai fynd i'r eglwys wedi geni plentyn enghraifft. I'r sawl nag oedd yn medru darllen, neu ddim yn darllen yn rhwydd, ac roedd hynny'n wir am lawer o ferched, roedd modd defnyddio'r lluniau fel arwyddbwyst i'w helpu chi drwy'r testun, i adnabod y testun ar gyfer yr achlysur. Roedd modd hefyd defnyddio'r lluniau yn bennaf fel eicona, hynny yw fel dechreubwynt gweddi neu defosiwn, ac yn wir, pan ydych chi'n edrych ar lyfrau oriau, weithiau ydych chi'n gweld bod y lluniau i gyd wedi cael llawer iawn o drael, wedi byseddu neu falle cusanu, tra bod y tudalennau efo testun yn gwbl lan, falle bod y perchnogion ddim wedi bod yn gallu darllen. A mae yna enghraifft dda iawn o hyn yn un o lawysgrifau Caerdydd, llyfr oriau co wedi cael ei wneud yn Lloegr tua 1400, lle mae bron yn anodd gweld manylion y lluniau oherwydd gymaint o drael arnyn nhw, ond mae'r testun yn gwbl lan.
Mae rhai llyfroriau yn ddigon ddirodredd, ond mae yna ar ochr arall i'r farchnad, mae rhai'n cynnwys mewn ddarlunio godidog. Efallai mae rhyw lun fel hyn oedd o flaen gwrthrych chwant Hywel Dafi, ac mae'r llun ysblenydd yma sydd yn llenwi prif lythyren yn dod o lyfr oriau dy Greu sydd yn lawysgrif o chwarter cyntaf y 15fed ganrif. Mae'r gyfrol hon o'r radd flaena, gwaith arlunwyr ac addurnwyr o Flandris. Erbyn yr 11 ganrif 15, roedd y gyfrol hon yn eiddo i aelod o deulu pwerus iawn y dy Greus, yr un teulu felly a'r arglwydd dy Greu o Rhuthun oedd yn elyn mawr i Owain Glyndŵr ac oedd yn rhan o'r gynnen ac arweiniodd at wrthryfel Glyndŵr. Ond os nad oedd y teulu mor gyfeithog ar dy Greus, efallai mae gwaith arlunydd o Gymro fel mae gennych chi. Ac dyma chi enghraifft enwog iawn o lifroriaeth Llanbeblig o chwarter olaf y 14eg ganrif, sydd yn rhan o'r cyfarchiad i fair. Fel y gwelwch chi, mae yna air ar y ddelwedd hon, ond mae wedi rwbio i ffwrdd i raddau helaeth. Fydda'r llun pan gwreithpwyd wedi bod yn edrych yn llawer mwy disglair. Y perchennog cyntaf yn achos y llyfr hwn oedd mae'n debyg gwraig o'r enw Isabel y Godinoff a fu farw yn 1413, ac oedd hi'n aelod o deulu o dras Saesnig o ddethiroedd yn Sir Gaernarfon. Mae prif ran y llyfroriau hwn wedi'i wneud yn Lloegr ac yn enghraifft o waith addurnwr a goreirwr proffesiynol. Mae'n amlwg bod y llyfr yma wedi cael ei fewnforio i Gymru wedyn, ac mi ychwanegwyd ychydig o ddau ar ddechrau'r gyfrol gyda mewn ddarlunio fel hon, oedd fwy na thebyg wedi'i wneud gan grefftwyr lleol yn ardal Caernarfon. Felly mae'r llyfr Llanbeblig yn cynnig enghreifftiau prin o'r math yma o fan ddarluniau wedi ei wneud fwy na thebyg yng Nghymru. Mae llyfroriau yn cynnwys gweddiau i'r saint a gellid troi felly at y dudalen perthnasol adeg gwyl nawthant neu mewn amgylchiadau arbennig. Marged enghraifft oedd nawsantes gwragedd yn esgor, ac felly mae llunio ohoni yn ddigon cyffredin mewn llyfrau oriau. Yn fan hyn, da ni'n gweld y llun sydd ar y chwith pan da chi'n agor y gyfrol, ac rhagom bod chi ddim yn gyfarwydd â hanes Marged, pan oedd hi i fod i gael ei merthyru, oedd hi wedi cael i carcharu mewn cell lle roedd draig, a draig oedd eisiau bwyd, ac mi gafodd hi i llyncu gan y ddraig, ond oedd trwy wyrth oedd hi wedi llwyddo i dorri drwy ystlys y ddraig, ac yn y llun mae hi yn y carchar, chi'n gallu gweld hi tu ôl i'r bariau, ac mae hi wedi cael ei llyncu gan y ddraig, a mae hi wrthi'n torri allan, a mae godrau mantell las yn dal i fynd mewn i safn y ddraig wrth bod hi'n dod allan yr ochr. Y rheswm mae'n debyg oedd Marged yn nawddantes i ferched oedd yn esgor oedd bod yma'r syniad o gael eich caethiwo, eich cyfyngu mewn lle bychan a wedyn torri allan. Mae'n fath o ddameg o eni. Ac pan oedd gwragedd yn wythoedd canol, gwragedd o deuluoedd cefnog yn mynd i esgor, bydden nhw'n paratoi un siambr ar wahân i'r rhan o tŷ lle bydda'r teulu yn mynd a dod, lle dim ond y wraig a'i morynion a'r fydreg oedd yno, ac oedd y stafell fel rhyw fath o groth neu gell, lle oedd y wraig yn genu'r plentyn. Ac wrth gwrs bydda gweddiau i'r Santes Farged yn briodol iawn.